Pihk käytti koolin ja siis isegi Muratist, Eesti aegu Muratist ja tulli väga. Nädalipäeva oli koolimaan ja siis laupäeval läksid kodu ja söögi oli kaasas. Ja see oli ju väga hea niimoodi võtta. Vaatan, mis nagu sellest on. Aha, võt, see on nüüd see Lonni poeg Mauno. Võt, tema teadis ka sellest nii palju. Tema rääkis, et näed, et Vene ajal oli olnud seal keskmises toas, kus meil praegu magamistuba seal staap ja tema lubas ka neid... Muidugi ta tiid sellepärast, et ta oli umata Elli õe poeg ja ta oli nii. Ta siin, ma arvan, et siin ta rohkem kasvigina üles sellepärast. No ta oligi nagu selle talu poeg. Ja sellepärast, et ta taas ole ju kohegi panda, ema suri noorelt ära ja... Ja poeg jäi vaeses latsis ja siis ikka vanaema ja tädi võid enda juurde kasuma. No nii, see sissejuhatus on siis nüüd ära, kas käime ringi, äkki siis aitab meid. See nad kaadris ei taha minna. Sellega, et lõngum viidu siis nende siia. Näed, kõige enne kedratas läng ja siis asfaldades siin üles niimoodi, siin pead olema veel kaks pulka. Asfaldades siin üles, siis võetas ära, näiteks kui villane läng, siis ka pestakse. Ja siis keritakse kerra või olid niisugused poolid siia nende poolide peale ja siis hakatakse kangas noid käärpud, need ei ole seal, kus see üks on, need käärpud, kuhu see kangas veetakse üles näiteks. Kanga ainult see rull on või näed? Ei, käärpud ei ole. Ja too, see on niisugune puu, kuhu veetakse siis need lengad üles ja kui see on ära veetud, sinna pandas paasma, noh, et kui palju ja kui pikk ja seal on kõik siis üleval. Ja siis hakatakse kangast siia käärima niimoodu. Kääritakse selle tagumise puu peale, seal on näed see puu, kus keeratakse niimoodi, see ots pannakse sinna kinni, seal on üks selline pisikene puu ja lõngat on ära jaotatud kõik, ütle niimoodi juppi viisi kõik korralikult ja siis kääritakse sinna üles, siis on näed siin ongi nitse ja siis pannakse see nitse puu siia üles ja siis istutasse ise siia ja hakatasse siis neid lõnga, ühe lõnga viisi hakatakse sinna, need on noh, hinased nitsed, nüüd on näed ravased või need traadist ja pandakse ühe viisi, iga lõng pannakse sinna nitsele ja siis saa kimp valmis ütla 20 lõnga, olenes kanga laiused, kätteredi kangad on ju väga lühik, noh, kitsad. Ja siis aga kui ikka lajad kangad ütles ääl, siis oli hulga lõngu ja siis köideti niimoodi sõlmu, et muidu tulevad sealt nitseste seest välja. Ja osa lõngu on ikka seal ja järjest niimoodi panti ära ja kui see töö sai ära, siis võeti see suga, näed, see on suga siin. Näed, ükskõik, siin on igasugused suga ja siis seda kolu siis ei olnud, see kutsume kolu. Ei olnud ees ja me istume siin ja siis hakati siit väikene pilpakene ja hakati neid lõngu siit läbi kiskma niimoodi. Ja saivad see ja kui sai siis kõik lõngad ära, siis vaata, siis panti see suga siia, siis olid need lõnga otsad juba siin, nii oli juba nii kaugel asid. Ja siis tuli niimoodi, et siin on jällegi üks sene peenikene puu ja hakati need lõngu siis siia kinni köitma. Köideti need lõngad siis siia kinni ja siis oli kõik juba kinni ja siis algaski kanga kudamine. Noh, see oli solok, see on süstik. Ta praegu teda siin ei ole, aga see on niisugune pikk. Jah, no vaata, siin on see süstik, näed. Nii, see süstik, siis enne panti köideti kinni, seal on jalglauvad, seal all on jalglauvad. Ja näites, kui oli labane kangas, see labane kangas tähendab niimoodi, et üks ikka all, teine päev. Näiteks see on labane kangas niimoodi. Nii, ja kui see, need panti siis pidi kõik korralikult köitma ikka, nüüd see oli siin ülevan jalglava küll ja siit pidi olema ainult kaks jalglauda. Labase kangas rohkem tarvis ei olnud. Ja siis seal, kui sõkuti üks jalglaud alla,
siis tuli siia niisugune vaelik, näiteks niimoodi. Nii, tuli siia, suva ette tuli niisugune vaelik. Ja siis selle süstikuga lõimi selle lõnga sinna sisse. Seal oli lõng sees süstiku. Lõimi selle lõnga siia sisse ja sekkusime teist jalglauda. Ja nüüd tõmbasime sellega kinni. Oli esimene lõng kangas. Nii, ja nii see kanga kudamine siis läks, siit tuli kangas niimoodi. Siis ja läks siia selle võlla peale. Siin on jällegi üks võllas. Ja sealt siis ka jällegi keerati niimoodi, et tuu kangas siis vähasi nii palju kui lõngu panid, nii palju vähasi kangast ja lõppes sealt siis otsa. Ja siis jäi siia üks väikene jupp veel. Siis panti sinna niisugused nöörid, et saad ikka kõik kangas ära, muidu näed ei saa ju, ja sinna võib olla hulga lõngu viil. Ja siis seeni selle kolu takka ja siis lõpetati kõik ära, lõigati kangas maha ja tõmmati see riie kõik üles ja oligi riie valmis. Niimoodi, no siis edasi, kui oli villane, siis muidugi ei pleegitatud ei midagi, aga kui oli linane, siis kas lõigati näiteks voodi linus lõigati, ütle seal tuu 2-meetriselt pikk, nii ütle 4 meetrit. Ja siis ega tervet kangast oli ju raske pleegitada, niisugust ruumis ole ja vällan kas ole. Ja siis päikese käen oli kõige parem pleegitada. Noh, näiteks lumi oli veel maas ja sellepärast, et kangid kooti alati ikka talvel. Ja siis oli kevadel hää neid pleegitada ja pesta ja siis nad läksid hää.